Awe ta un momento hopi especial unda cu a lansa material educativo Mi Mascota. E ta un proyecto cu a inicia bou di colega minister Andy Croes su ministerio pa asina nos traha material educativo pa scolnan. Un ekipo di profesionalnan a traha riba esaki y ora bo wak eso e calidad ta asina impresionante y e contenido tambe cu ta yena mi cu hopi alegria, hopi emocion pa mi ta hopi honesto. Pasobra con cu bay bin e problematica di especialmente cachor riba caya, pushi riba caya ta un problematica cu hopi aña nos ta luchando cune. Hopi biaha hendenan ta culpa gobierno cu tin cachor riba caya, pero realmente gobierno por haci un parti so. Si nos cada un ta un doño di mascota mas responsabel, ante ora nos por cuminsa bringa problema kinana. Y e material educativo aki ta crea ciudadanonan di futuro cu ta mas responsabel ora cu nan tin mascota. Su mascota, un cachó, un pushi chikito, un mucha ta gusta hunga cune. Pero ora bira mas grandi tin bia tin e tendencia di hal'e un banda, hib'e otro caminda y busca un otro puppy. Y asina no ta caminda manera pa trata cu nos mascotanan. Y cu esaki mucha ta siña responsabilidadnan y debernan cu ta bin tambe ora bo tin un mascota. Pues un pabien na Minister Endy Croes, na henter ekipo cu a haci esaki posibel. Minister Ursell Arends ta haciendo di su parti pa purba bringa problematica di cachó. E ta un problematica compleho cu hopi faceta y mi ta kere cu esaki lo yuda tambe den esaki. Su pabien tambe na colega Minister Arends. Ora cu bo ta un hende cu ta gusta lesa buki, bo ta gusta tin e buki den bo man, bo ta habié, bo ta haña e holó di e buki, tin bia bo ta les'é ku mas atenshon i mas amor i mas mas kariño eigenlijk. I esei ora bo wak e buki aki, e ta e ta duna bo eksaktamente loke ku tin mester pa lanta den bo e e sentimiento nesesario pa nos huntu duna e kompromiso pa ta mihó òf doñonan di maskota mas responsabel pa asina nos por hiba Aruba padilanti pasobra Aruba por progresá solamente si nos maskotanan tambe ta biba den miho kalidat di bida i nos traha riba bienestar di maskota. Pabien na tur esnan ku a hasi posibel i hopi hopi éksito na tur skol implementando e material edukativo Mi Maskota.